Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sanak. Bersobok kembali dengan kami berdua. Kito mancing jo Bang Agung YT Fishing. Nah, tapi cari lokasi lo sanak. Aia banjir. Batang aia kadang. Dari ma lah ka mancing. Oke, baik, Bang Agung. Bang Agung ko tukang pambukak jalan. Ya, ketutup jalannyo. Pinggir-pinggir be. Iyo. Nah, pinggir-pinggir be, pegang-pegang seng. Perjuangan mencari spot. Mantap, sanak. Wih, akhirnya nyampe juga. Oke, sanak. Tibo awak di lokasi. Ah, lokasi tapek patang tu. Tapi banjir. Ah, mantap kan? Ah, perjuangan mancing sakali ko yo agak lumayan lah, sanak. Oke lah, awak pasang dulu umpan. Oke, sanak. Awak pakai ciek mato pancang tu lah, pado basangkuik lo model patang tu. Mantap. Pancing ketek, pakai pelampuang, awak cubo di tapi tu. Tapi tu banyak ikan nilam, ikan asang, ikan sapu jagat, ikan sitam. Ah, mudah-mudahan ado sangkuik. Sambia nunggu yang gadang-gadang tu. Sambia nunggu umpan yang roti tu. Ah, mudah-mudahan ado makan. Oke, sip, mantap. Kenapa tu? Tak tahu. Ish. Oh, si hitam. Wai. Uish. Dah. Oke, sanak. Ih. Ikan sitam, mantap. Mantap, Bang Agung. Hampir kecebur stek aku. Tipis nian. Oke. Mantap, sanak. Oke. Basah juo kronjot akhirnyo, sanak. Oke. Mantap. Wih, aduh. Aduh, wih. Besak, Bang. Aman, aman. Oh, nah. Bawa. Si bawah, bawah. Ikan apo, yo? Astaga. Satu jagat, Bang. Eh, hei. Nah, bos, udah bawa serokan. Ikan ini. Serok, Bang, serok. Serok, serok, eh. Serok, Bang. Serok. Bentar, bentar. Bentar, Bang. Bentar, aku pula awak. Serok, Bang. Serok, serok, eh. Serok, serok. Serok, serok, eh. Iyo. Uish. Uish. Serok, serok. Uish. Ah. Mantap, mantap, mantap. Mancing mania. Ah, mantap. Ikan hiu. Patil lah, nangguang apo dah sanak, tajam. Kares tu muluiknyo. Ado giginyo. Dia tu agak antara rasa strawberry ya. Ko mantap ko digoreng kariang. Kayak lado hijau. Mantap. Oke, sanak. Dirilis saja. Ikannya agak kemakan. Mau dilepas ini berontak-berontak. Belum. Woi. Ini dirilis aja, Bos. Soalnya nggak ada yang suka sama ikan ini juga. Abang ini juga nggak suka ikannya. Oke, lepasin dulu, ya. Isunyo itu, Bang, kolesterol tinggi. Nggak, kalau saya, maksudnya ikan ini buat pusing. Iya. Oke, semoga cepat besar, besok strike lagi. Oke, dadah. Bye bye. Tak lo mau pai dah. Stres ya. Oke, mantap. Oke, sanak. Nah, hari lah sanjo lo. Lah jam 6 lo hari, sabanta lai ka pulang lo lai, sanak. Ikan duo ikua tadi se dapek, sanak. Ikan sitam, yo ikan Indosiar. Bang Agung. Bang. Woi. Gimana, Bang, hari ini? Penonton aja, Bos. Oh, jadi. Nggak apa-apa lah. Kiro roti nan wak umpan tadi tu ndak ado apo doh, sanak. Oh, ndak ado dapek dah. Ndak makan. Tapi memang aia sedang, apo sih? Sedang banjir. Banjir tu payah ikan makan, sanak. Itulah. Minggu bisuak, insya Allah awak ulang mari liak. Ya, Bang? Oke. Nah, sip. Oke lah, sanak. Terima kasih sanak lah manonton. Ikuti petualangan kami taruih, sanak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.